Assalamualaikum. Salam. Caliak baju ciek dah. Ya, caliak lah. Ah, caliak dah. Banyak dah. Banyak dah, Pak. Antah baju, antah sarawa. Ko ado lah baru masuak dah. Ma ado dah? Wah, kemeja lah. Kemeja dah. Kemeja. Panjang dah. Iko lengan panjang tu dah. Panjang dah. Cubo caliak dah. Ya. Ha, jadi itu no dah. Jadi dah. Dah, dah. Dah. Pilihan dah, dah. Boleh dah. Itu dah. Yo, boleh dah. Ya. Ha, boleh dah, dah. Ya. Ha, boleh dah, dah. Bara lah, Mek, cubo dah. Kalau iko ko dah, kalau awak kali urang, wah. Dah. Duo tigo dah. Wah, bialah duo tigo dah. Bareh. Antun dah. Tuka yo sanduak awak bisa dah. Nah, kita liek sanduak dah. Yo, kalau barang ko cucuk tu bisa dah. Ko sanduak dah. Ko sanduak tu ah, dah. Banyak dah. Untuak gulai, untuak nasi, untuak kuah ka kuah dah, kacau ka kacau dah. Di rumah-rumah bisa kacau iko dah. Iko dah. Iko dah. Ah, kalabiahan sanduak ko dah. Oi, banyak kalabiahan ko dah. Dari kaca ni, dari tinting ko dah. Lah masuak TV sanduak ko dah. Viral ko dah. Antah iyo, antah tido, antah tido, kadang-kadang iyo. Ado nan panjang, ado nan singkek, dah, dah, dah. Ah, batua bana, itu bana, dah. Ah, jadi, bah, dah, bisa tuka jo baju ko dah. Kalau so banyak ko sanduak, dah. Itu dak mungkin, dah. Ah, nan lai kaca tinting ko dah. Antah iyo, antah tidak. Ah, dak boleh tu dah, dek dah kecek, dek dah kaca tinting kok ni. Malakik tu dah, gelak dah, yo. Ah, dah. Mantun dah. Ah, dah. Ah, ko sarawa, punyo sarawa lo, sarawa bara sanduak ado dah. Deh, jo sanduak je lah dah. Banyak bana sanduak ka sanduak. Ko langkak lo dah jo sanduak ko lai ko. Langkak lo dah jo sanduak ko. Nah. Buka tu dah langkah sinan dulu. Kalau ambo kau dah langkah. Eh, lawan dah. Banyak sanduak ko dah. Apa iyo dah lah? Lamo-lamo bana dah siko. Lah, agiah baju. Baju sarawa lah tidak. Nah, biar tak dapat ileh. Banyak. Yo, banyak sanduak deh. Baju tu. Iyo ado pun Ayu Ting Ting di sanduak ko, nak manyasal lah dari matukan sanduak ko. What the fuck?